Kadokave kelang arat aphan ning aklong pen atum aphan kardom chepilo. Pini ta puthot nanglitum rat atum pen kachingki je chethanji aphansi neli labangso achatai along chevangthulo. Pini kachingki ponji alamthe ke non kevangji tarik 26 arni jasemet kenangsot ke jo labangso aputhak. Lasi iman heme jangre rong atok kedo, kelu kelom, inglong arlok kedo, a-tribal arat atum anta aphrang torchlight, torchlight pu pen torchlight kalidet pen ajok non ke kisi pinak pemanghu pin pen J.I. Kathar aphan pahai ingtungduk lapen kepahaiji pu abangphu kemanghu pen amat pahaidun thekthedet labang kalidet nangji. Lasi kehaivek nangji aputhaksi neli choningrilo, la kisi arjan alongsi ber nangji. Anlo pote ilitum longri longpat keme kechok aji aphan ke ladaksi do-iklo don atum. Nanglitum kadokave ta manghu nelo non kevangji ra tarik 26 arni abangke laso kisi arjan aphan le nangtum aman apeng pi-iknon. Labangso aman apeng kipi pen berkleklo pulotangte itum J.I. Kathar kehailo, alangliphan itum ha Delhi chetoidun thekpo. Lalo kenangsot kopi apotsi toidun nangpo. MP, MLA ke toidunpik, toidunpiklo. Itum rong aso atum kabhur thangta ave. Nangpahai nangji aphan an ke pahai laplo. To bos la-an kehai atum ta itum hai chongthui alo. Si non itum aning aklong aning kethek-et, aning itum aning asangtar pen alangliphan chini-et pen ajok alangli ke non jok, itum jok pahai telo tangte alangli ke ledunpo, alangli ke ledun pen ke pilo ilitum ale kelongji ke. Nangli joparni jopadap, chirere chibonbonpo ke, chirere chibonbon jokplotpo. Athe ke langdam-iklonang. Ilitum asomar ko-an lone kachinghon. Ilitum ko-an lone kitu kibang, lo kepacharli kepathek kepereji pu aphan pathek-et pare-et ta koirui. Non abangke. Ha, konane ne Kerala tangho, ha Chennai tangho, ha Bombay, ha konane ne si kachongdat si thurpaklo don atum. Konat ma factory kethe aling si thurpaklo. Halabangso pen ajok hem nangchilele abang hajar hajar lo. Lahai ke ilitum Karbi Anglong, itum tribal ahavar, itum a-council along kedotang an ilitum asakori ta ilitum aphan ipipe, ilitum longdundedet ajoine. Lahai chongdat nangkoklo don atum. Lasi isomar mar aphan kachinghon do le putangte lapen lahai amonsam si kenangji le putangte, do-an asakori kipilapji tribal aphan kepachetanglapji ke J.I. Kathar inutvetji neli theklor kachini ateng pulote lasi la J.I. Kathar along itum monsam kelongji aphan pulotangte itum rat alongsi do jakong. Itum rat alangliphan jakong pinang. Itum rat aphan kejaponji ajakong ke alangli dolo. Lapusi neli jasemet kechoningri dam abangke non apor lahai kachingdoi seroi, kachingbai seroi, kachivung seroi, lahai mathathe ra ake-ong muchot, muluk ta itum APHLC alongsi dokoklo. Kethek muchot ta APHLC, J.I. Kathar si thek muchotlo. Lapusi itum J.I. Kathar aphan jok nangji, pehai nangji, kisi arjan along pu kepudam ke lahelo. ASDC ta lake le party abang thepiklang, dopiklang, hapusi kehaiji nangnak pu asonte ASDC along dodunkok nang pu ta neli ningjeji. Sita non ke aphrang ta kedotanglo, kerem ta keremtanglo. Anke non ke amonit ta avelo. Lasi ton-ong te la ASDC atum ma sitame alanglitum thai longri aphan kenangji le pute, nangtum ta pu nangjurdun rong, nangcherap nangchetun rong si keme athe ke kopilo. Non nanglitum kejabom atum leader atum mesian neli heno pu nangpupe. Thekser nangtum, thekser pen sitame jakong abang avedetlo. Rat det ke non kepu APHLC along ong munaklo. Lake nangtum mine puhut kephang dodun. Rong amonit kethak dun ta aphan an avelo. Nanglitum hai mo hai helo lake neli direct masi pudaklo. Haiji lake le BJP nangdamthuji dan cheplangthe. ASDC pulo ke haihe lake neli hakhi angchodaklo. Direct masi neli ningjedaklo. Yes, APHLC along avelo. La ilitum BJP along competition unji, competition unde ke. BJP aphan paremji paremre ke APHLC an avelo. Lapusi ASDC, Congress nanglitum kedo pen ke chepanahok nangne, apor chepadam nangne, direct hai regional along vangnon APHLC along. La-an ave le ponji abangke lasi mo tarik 26 arni abangke la kadokave ta jo labangso kisi arjan along le bi-ikra pahai-iklonang. Neli pini apor ke nangtum pen kachingki kachethanji aputhak ke kenangsot alam ke laso ajoine pusi neli vanglo. Lasi rat atum manghu nangne, lapen phere therik nangne, halabangso arni ke kejok, Itum kepahai longpetji aphan. Aphrangsi abangke kelang nangji abangke kisi arjan konatlo, lari nangpo. Kisi arjan theklok pen keber dam. Aphrang phrang ke neli ta kemanghu tanglo kedamtang ahut. Tit pulote, oh, ketanglo pu nangkatjui ti. Haladak abang chelang kangke neli ke. Tit po vangjui ti. Kadokave aphanta arki dodet tik ke vangre pusi kipudundun. Anke arki dokok ta hala isi aloji so along doji ho, haladak arjan nangcheklang klangji pu non ke laso si thanlo mati di. Halabangso arjan nangcheklang aloji so aina so along, la rong aso atum chiningje alamlo. Hadak ta nangturvong doji. Haladak kisi arjan nangcheklang dun thektik ke kisi arjan berbe lang tangho don atum. Tit pu ma nangkatjui pulote, haladak abangke mo arjan abangke podom phor amir pinak titik ahon. Pidong amir pinak titik ahon. Anke pidong aphansi keberpo anke lake. Hai ke BJP le hai le hai lepo. Lasi la kejok ahut tit pu anchot kali, hadak ta lang nangji do. Hadak chelang kangon. Ili kisi arjan si ber pote, la kisi arjan nangcheklanglo pote, itum kejok, jok long pemelo. Laso abangsi neli non kenangsot manghu mangram nangnelo. Aron ateng kachini nangji ke lahenlo. Arki dochot kali. Akisi arjan ta chethek kangthu long nangji. Akisi arjan chethek kangthu longlok, arki ta dolo putangte, J.I. Kathar aphan vote kipi binonglo. Pilonglo, pura itum ning chethelo na. Jasemet neli, la vote kejok arni, kachini kenangsot alamsi rong aso atum aphan choningrilo. Hala BJP atum aphan kejokji aning hang binong, hala kejok atum ke bang kejoklo. Hala pudun the avelo. Lapen ha Congress aphan kejokji aning hang atum binong, Congress aphan kejok hala chinidelo. Lahei atum APHLC aphan kejokji pen amat kejok aron kethekthe pen ajok phangno ter bang kali nangji pusi neli abangke kepulo. Lasi la Pakistan hini. Aphrang kisi arjan langnon, kisi arjan pen bernon, ber pen arki dochotlo mai ri kangbubri. Halabangso pen isi la emahang angden along isi nangturvong, isi nangklangvong doji, rong aso atum ran buji rare, haladak arjan kopima nangkeklang, hadak le langnon. Kisi arjan ason meme nangdoham pote, lake ilitum kejok long pamelo. Lahelo ilitum chini nangji abangke don atum. Pini ke la-ansi neli ington-ik kokpo, kardom dei, dome thakme ho dei, kadokave kelang arat atum aphanta ho.